Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 8, ya kiltik ta banti versículo 22. Jesús sanó a un ciego. Te Jesús laj la sjambey sit te jtul winik te ma sit o te ma xyil k'inal. Jich ya yal te sjun Diose. Patil k'ot ta lum Betsaida, ay la yik'ik te jtul ma sit, la stejk'anbeyik ta stojol te Jesuse, sok la yalbeyik wokol te yakuk sjambey te site. Vino luego a Betsaida y le trajeron un ciego y le rogaron que le tocase. Te Jesús la stsakbey sk'ab te ma site. La snit lok'el ta ti' lum. Entonces, tomando la mano del ciego, le sacó fuera de la aldea. Tey la stujtabey a te site, y escupiendo en sus ojos, sok la spikbey, le puso las manos encima, y le preguntó si veía algo. La sjojk'obey ya'iy teme ya xju'ix ya yil jtebuk te k'inale. Te ma site kaj yil jtebuk te k'inale. Él mirando, dijo: "Veo los hombres como árboles, pero los veo que andan". Jich la yal: Ay winiketik ya kil yakalik ta beel, te'etik yilel, xi, xi te winike. Te Jesús la spikbey xan te site. Jesús le puso otra vez las manos sobre los ojos y le hizo que mirase, y fue restablecido. La yak'bey yil ta lek te k'inale, tey utsubix a te site. Sok chikanix ta lek ya yil spisil. Y vio de lejos y claramente a todos. Te Jesuse la stikun bael ta sna, sok jich la yalbey. Lo envió a su casa diciendo: "Ma me x-ochat bael ta lum, no entres en la aldea. Ma me mach'a xawalbey ya'iy jtuluk tey a la yut. Ni lo digas a nadie en la aldea". Ahora ta versículo 27, la confesión de Pedro. Te Pedro la yal ta jamal te ja' Cristo te Jesuse. Jich ya yal te sjun Diose. Te Jesús bajt sok te jnopojeletik yu'une, benik bael ta ch'in lumlumtik te ay ta bay te k'inal te Cesarea Filipo sbiile. Salieron Jesús y sus discípulos por las aldeas de Cesarea de Filipo. Y en el camino preguntó a sus discípulos, diciéndoles: "¿Quién dicen los hombres que soy yo?". Te bit'il yak ta beel sok te jnopojeletike, te Jesús kaj sjojk'obey ya'iyik: "¿Mach'aon me ta sk'opik te ants winiketike?", xi. "¿Quién dicen los hombres que soy yo?". Ellos respondieron, la yalik te jnopojeletike: "Unos Juan el Bautista, ay ya yalik ja'at te Juan te j-ak' ich' ja'e, otros Elías y otros algunos de los profetas". Te yane ya yalik te ja'at te Elíase, sok ay yantik ya yalik te ja'at te namey k'inal albanejat yu'un te Diose, xiik. Entonces él les dijo: "¿Y vosotros quién decís que soy?". Sok albotik yu'un uuk te Jesuse: "Ja' xan te ja'exe, ¿mach'aon ta ak'opik uuk?", xi. La yal te Pedroe. Respondiendo Pedro: "Ja'at Cristoat", xi. Le dijo: "Tú eres el Cristo". Pero él les mandó que no dijesen esto de él a ninguno. Te Jesuse la skom ta spisilik te ma me mach'a ya yalbeyik ya'iy jtuluke. Bueno, ja' to xan te yan vuelta, Dios ya yak'bey bendición yu'un te xch'uunel.